Tini hanya hani kisuk rebel source twi je TTC chini bagwi state government plus tabuk kisuk political groups ni bisingtwi kaisa kaitu 125 amendment twiwi chorcha tei kaisa khe Tripura Territorial Council abono twiwi chini borok thani ano kisa borok rok swngkha. Akhini kisa ya kwbang borok swngkha, abono twi kisa nini le law boi rok akorok tongo. Hwnkhe abono twi kisa chini borok rokno swrai swrai khe rwkhe obo Tripura Territorial Council wngkha, hwnkhe chini Tiprasa rokni future bright, 100% tei future o kuno tension kwrwi khe ekdom prosperity English o hwnmani development, unnoti, mane bebagono chwng sasa Kokborok khai hamari bai kuplungnai, abo hai khe chini borok baksa baksa khatungwi tonglaikha. Abono twi no ang bisi ta khatungdi, ang abono swrai swrai anthani oro nono sana thango. Mo hwnkhe latest updated Sixth Schedule tei kisa tongo. Ei je mo duita Sixth Schedule tongo. Tei Songbidan bai khe to kwbangma bai ni kwbangma wngkha tongo. Hwnkhe Sixth Schedule ni asol main je borok phaikha hwnkhe obo khe chwng sai mano. O Songbidan khe main master copy hima hai tako. Master copy ba mother copy of the Songbidan, Constitution. Phaidi chwng sana, what is the TTC? Tabuk khe school o class rogo sanglaima hai TTC tamno hwnkha, TTC sabo uansukha. Hwnkhe Tripura Territorial Council abo hwnkhe BJP rokni kaisa 2018 ni manifesto o IPFT bai borok alliance khlai phuru borokni manifesto o abo tongo. Abo tongmani pore IPFT rok borok modality committee hinwi khlaikha. Hwnkhe ah jaga o borok 50 seat khainai, 42 ta da 40 ta elected tei khe bar bar khe nominated. Jai hok, ang tabuk sanai ma khe North Eastern o Sixth Schedule ni provision no abo bo aro khopjago. Obo kuno Sixth Schedule ni phatarni law ya. Obo ekdam 100 ke 100 Sixth Schedule ni under no all law provision tai aboni jekuno exercise power function khlaijago. Hinkhe Tripura Territorial Council ni jehetu tak phano drafting khlai complete bill pass wngwi twi ya jai kho ba chwng abono twi srai srai explanation khaina to kwrwi. Hai phano jehetu Sixth Schedule ni under o kaisa North Eastern o Bodoland Territorial Council, aro khe BTC wngkha, chini khe Tripura wngwi TTC, bong aro khe BTC, Bodoland Territorial Council, hwnkhe chini oro khe Tripura Territorial Council. Hwnkhe aboni Territorial Council santha khe 1956 no ekbar Tripura no entire Tripura o 1956 o Tripura Territorial Council amo khe bill swnamwi abo khe sabo chalokjakha. 1956 o chwng phano achaiya kho aphuru. Anyway, hwnkhe Bodoland Territorial Council ni chwng sai mano je 10 tarik January 2003 o L K Advani, Deputy Prime Minister, tai nini tabuk BLT ni, BLT mane Bodoland Liberation Tiger, orthat extremist ba gun twinai cadre rok, borok bai khe chukti khlai tripartite ba third parties ba mano ba tripartite sign khlaikha. Aphuru no borok ni kaisa objective, jehetu 2000 sono BLT bai borok chukti khlaima o 2003 o khe 3 bosor pore khe bong abono kaisa Bodoland no 2570 ta village, hwnkhe omo hai khe motamuti borok bobo khopjakha naidi. Oro khopjakha 5-9 within the district of Dhubri, Kokrajhar, Bongaigaon, Borpeta, Nalbari, Kamrup, Darrang tei Sonitpur. Aboni je portion khobwi motamuti je 2570 ta village no twiwi Bodoland Territorial Council khlaijak kha. Hwnkhe abo Sixth Schedule ni je 244, a je Sixth Schedule ni law bai no abo khlaijago. Abo kunu tei kubuni law bai buya. Hwnkhe tabuk chini borok rok bisingo kwbangma tongthok bariya wnglaiwi ano swnghoro. Kebo dara, kebo kaka. Tripura Territorial Council mankha khe chini birat ekta achievement wngwi thangsinai dophani. Tai chwng kunu movement khaiya nangliya. Belai peacefully chwng tongmansinai. Chini bebsa banijyo khainani rang puisa sorok twi wngnani, electric current wngnani, education wngnani, hwnkhe joto kisuk chwng omo hai khe chini kaham mansinai bwthai hinwi tonglaio. Hinkhe o jaga o norokno ang kisa muitu khe rwnai, Boro Territorial Council manma pore norok Eighth Schedule language ni kok, linguistic oro bo borok tam tam tong. Borokni obo to a fulfill economics, educational and linguistic aspiration aboni bagwi. Hinkhe oro chwng tongkha kaisa economics. A 244 amendment abo bo Sixth Schedule no, a 244 a kono article. Hinkhe tabuk linguistic ni tumi Bodoland saka norok sai thang naidi, ang thangwi borokno aro khai Devanagari okhor, orthat tabuk je chini borok mwnang Atul Debbarma song, Rampada Jamatia songrok borok sanai tongwi borok Devanagari okhor ta sanai tongya diba? Obo hai kheno borok aroni borok bo Eighth Schedule no nawi tabuk Boro language no Devanagari ba Sanskrit basa bai, bai Hindi aikhor bai, chwng khe aikhor no okhor mano, aikhor bai chini borok rok, hwnkhe Boro rok abono twiwi swi lepelai tonglaikha. Hwnkhe swi lepelai tonglai jalakha, ang thangkha, ang to prai thango. DC aro bo ang thangjak, Kokrajhar thangjak, ang aro Goro thangjak, Bongaigaon thangjak, aboni bisingo ang Goro bo thangjak, ei je Baksa rogo thangjak, Udalguri rok, motamuti koyekta ang gurijak. O bisio se taklai thangnai masing jora o, January, February o. Hwnkhe ang tak sanai mankha bo tamo male. Ei je Tripura Territorial Council mama bai, o hani bwsarokni fundamental right wngya mo. Mo kaisa consolation prize, Bangla khe santona prize. Tabuk chini borok wngkha mukho rwsok, rajnotik khainai rok bo mukho rwsok, leader rok bo mukho rwsok, tai jara supporter bo mukho rwsok. Mukho rwsok Bangla chwng sai mano, tong twi cha twi bo tong maya. Khoroksa borok ang bai kaisa example mar sino, abo just ek mas ageni kok. Bo ano mayo khwibo saya, kun saya. Ang bono saka mairok khe charo ando hotel o hwnmani bo nangya sar so. Ulo khe ang Kamalghat bazaro bwthagwi mwkhwtwng paiya naikha. Bo loge loge no gari aswk tongma se gari log log khlaijaya bo thangwi kwmaui bo waisa baino puri kwbangma paiwi am sere am, am sere am daitik chaui wngna bagwi bukhuk raui chaui tongma ang nuhur tongkha bono. Hwnkhe ang o kokno tini tang ma sa takhurok bukhurok. Chini bororok amo hai kubuio tongya man kok su. Abo kubuio to tongba. Ang bono swngkha mai khoi mai hotel charo no mani cha nangya sar so. Ulo khai nwng gari tong bwla khe tongo hwnkhe gari bo ang bono kwlang tha asuri. Kiphil phaima loge loge thangna hanai mlo munuchu ayang kona thangwi se gari bai onek chaljak. Ang gari to log rijakya. Hwnkhe tam khai tong khe bodora ekbare sida kwphai tongo. Busu sujak jama daiti paiwi bo teisa gari phai tongna bagwi tako. Ang o kok tangwi sana nai thangma, sagana, obo oro tamo o kok satini, chwng saimano jekono class rogo example bo bujina bagwi. Hwnkhe ang chwng Tiprasa nang saka, kogo khe saka ang o thing tongo. Kendo olo khe samung khe lano usro kaino logo le kwrwng thung. Ang o kok sanai masi. Khajan takhuk bukhurok. Tabuk chwng Autonomous District Council, abo Sixth Schedule no, orthat 244 no. A 244 no Tripura o 1954 no Jawaharlal Nehru entire Tripura, tabuk je tongo existing, English bai existing Tripura ba tabuk tongmani je o Tripura state je 10,000 bwswk 494, 93 borgo mile, borgo kilometer. A area no pura Sixth Schedule Assam bai Pradesh jukto khaina bagwi chaitokmani, phiyaba o Tripura ni kongthai bara rokno topi thuriwi kaham no hamya phunugwi rikha, hamya no kaham phunugwi sikriwi norok Assamese rok bai dokhol khaijak sinai, Assamese rule khaijaknai, hwnkhe nong ostitw pai thanai. Amtwi khe kisuk Bangla hani phainai wanjwi leader rok bai thokejagwi, amo hai khe borok Assam Pradesh songe jukto chai na, amra swtontro Tripura chai. Notoba amra Paschimbongor songe jukto chai. Jehetu basa biktik chwng milio. Hinwi chini borokno norok Assamese bo bujiya. Hinwi khe sikriwi bujiya khlaiwi, amo khe andolon khaiwi, Jawaharlal Nehru song je o entire Tripura, India no chaloknai rok, o hani bwsarokni safeguard ni bagwi. A somoi 1954 o refugee rok prai 4 lokho ni upor already transit camp o phaijak. 127 ta transit camp o apswk sara Tripura o transit camp o borok phaijak. O refugee ni je camp temp joto no hisab tongo o boyo. Hinkhe amo hai kheno chini borokno kwlai sa khlaiwi aro habya wng thangkha khe tamo wngkha, Swtontro Tripura tong rwkha. Hinkhe swtontro wngkhe to kendro sasito khe tonikha. Kendro sasito wngkhe to Bangla basa bikti khlaina wngkhe wanjwi rokno mangno kendro sasito think fit. Abo chukti o se tongo. Kendro je borokno muchungo abo se rwnai. Aro kuno raj poribar no sijak kwrwi. Ba o Tripura ni wngmani hinwi sijak kwrwi. Hinkhe je kendro sasito ni muchungmani hinwi je merger agreement ni article sijak tongma haino kaino rohorwi 71 jora Bangla hani phano phaio, phano phaio, phano phaio khai refugee rok kuno ain odhikar kwrwi, kuno songbidan bai kwrwngjak kwrwi, 72 o purnango rajyo riphuru khe 60 ta Bidhan Sabha seat wngwi borokno khai 43 ta seat rikha, khe chwng o hani bwsarok khai 17 ta seat manwi 4500 upojatira ekhon mane bibrantikor hinwi wansa leader rok bai baksa nijagwi titkari patra wngwi ma tongkha. Je borok kiri koro hwnwi oro o refugee ortho tamo mane kharwi birwi tong koiwi tongnani tong koi hwno bono tong koi. Kokborok khe tong koimung. Refugee mane tong koimung. Soronarthi mane soron khaiwi je borok ano banchiri geradi hinwi soron khaimano no soronarthi Bangla bai. Je soron khaiwi bo abono oro prathi wngkha abo soronarthi. Hwnkhe o soronarthi rokni camp o tongmano sese meso Jawaharlal Nehru ni birudde borok andolon khlaikha hwnkhe chini borok rok wansa bai khlaiwi. Sese meso khe jemon kormo temon phol wansa kok bai. Je buphang kaikha nwng abono bwthai mwchakha, borai kaikha borai mwchakha, dutra bang kaikha dutra bang, sidi kaikha sidi mankha. Abotwi Tiprasa rok tabuk phano o kephek bang bai dutra bagan mang khailai tongkhu. Angur bagan bai thaisuk ba apple bagan khe tabuk khaising maya khu. Tamo hwnkhe o angur bagan khaiyaui o bang rok, dutra rok, ba nini phekjaknai manwi hwnmani tabuk phano dobak mwlang uansukmung baino dobak mwlang odhikar manwi tongkhu. Hwnkhe ang tabuk sanani tabuk Tripura Territorial Council ang khnakha, kisu borok sao bwswk joto ang thanla ang abo ani mokolo khlaiya kho, district akoson khlaiya kho, je abo to BJP ni manifesto o se tongo. Oro kuno kebo Tipra Motha credit sanman slai jodi sangha kara IPFT ni agini leader rok sanmano. Karon o Tripura Territorial Council khe borokni jokhon modality committee achuk lai phuru, abo hai khe chini ex minister Mebar Kumar Jamatia ni khuktwi rok ang news media rok focus ma rok khnakha. Ajro bo montri, tribal minister. Ga 50 tangnai total seat hinwi rok. Hwnkhe asa khaio, ang chini borokno sanai mani buji khna, oro kuno police prosason khomota kwrwi, kuno land rights otho tamo, land rights, kento oro land distribution and allotment ni provision to be empowered hinwi kun sijak kwrwi. Land rights, otho nwng je tong tongma jagano simi nwng rokha khai tongmanai, abo simi so, nini odhikar buk khai manai. Phiyaba, you are not given empower to allot your district council areas land. Omo khe srai srai kok. Hwnkhe omo rina bagwi tini at present Mukhyamantri Manik Saha, jekunu Saha phano phaithung, jephano Das phaithung, Rai pha phaithung, Bormano phaithung, borok babo kunu abo tongthokjaknai no. Tini CPM Communist ni leader wanjwi takhurok bo hamjaknai no. Congress khainai rok Sudip Barman tei gosa Ashish Saha song bo abo sain tongo borok tabuk. 125 amendment direct orthonoitik wngkha khlainai. Ang tei khe sida muchungna, jara muchungna hinkhe ang to aro prosasonik babe norok nangkhai visit khlai phaigra sidi. Jehetu North Eastern o ekmatro district council, council khe Bru khai territorial hinwi sijak kha ba. Territorial o tamo abo chini borok bo bujikha, abo ang twi ma sasinai. Bodoland Territorial Council mankhai o area hwnmani no territory. English bai territory mane bukhondo, area hwnma bo bukhondo no. Areas. Hwnkhe territorial mane ni bukhondo no, bukhondo. Hwnkhe abono tei kisa bumung swlaiwi rikha swksi. Abo khajang takhuk bukhuk ang asa khlaio, I don't think that you will be not able to understand. Ang asa khlaio norok abono bujiya wnglak. आप अच्छा से समझ गया होगा, लेकिन हम आपको ऐसे कहना चाहूँगा, ये टेरिटोरियल मतलब ये ज़मीन का एरिया का बात ऐसे same same. Territorial ni je nearest meaning tamo English bai areas. Hwnkhe abono areas no sayawi territorial khe rikha. Hwnkhe abo bai boro distinction tong. Bo provision no change khlaijak kha. Article 3 no je amendment khlaiwi wngkha khlaijak kha, no never. Article 3 jodi wngkha to separate state wngkha, abo wngkha to thik tongo. Jodio no omo je wnglai tongo tongthok tongma lai tongthok. Hwnkhe 3 article to impose khainani kunu proshno se phaiya kho, kha bo khaiya, ebong chini borok rok je Bodoland rok khlailai tongo, tabuk borok bo, borok sompurno Article 3 no adopt khlaijakna bagwi, ebong aro bo implement khaina bagwi. Tabuk omo hai khe Gorkhaland bo sanai tongo. Abo West Bengal ba agi thansa khe chapjak tongma si, agi borok bo swtantro tongmani no. Ei je Cooch Behar, Cooch ni raja, Cooch bongsi raja rok. Tei nini Choto Nagpur rok tongma rok. 24 Pargana rok kwbangma jaga tongo. Amo hai chikon chikon province raja ni under tongmani, 585 ta raja tongmani. Omo hai khe kwbangma state bai merge khlaiwi tonikha. Hwnkhe Assam bai bo Tripura no merge khe tonna naimani. Hwnkhe Assam o ka somoi tumung Tripura 1954 o tumung Tripura Assam bai merge wngwi thangkha khe chini kwpalo o thapla nangwi tabuk swraimung chawi chwng tabuk lenglai ma tongla khumun. Tamni bagwi hwnmale Assam bai annexation wngkha, matlab entire Tripura aphuru khe Sixth Schedule thangmon. Hwnkhe Sixth Schedule area o tini wanjwi refugee 4-5 lakh phainai, ah jora o tongnai rok borok bo oro ma tongla khumun. Karon borok to tongna bo kok buya. Refugee man tamba prarthi khlaiwi, soron khlaiwi. Soron samaka Iswrno soron khlaima hai, sorkarno soron khlaiwi, prarthana khlai, prarthi khlaiwi, oro soronarthi wngkha. Hwnkhe o je tong refugee mane tamo English bai khai, je borok bini sotro saya o bo bai kaham achuk rikha, achuk bwsari, bwsari khe oro bwthang chana bagwi tongra di himani abo hai. Hwnkhe tong koimung bai, Kokborok khe tong koimung bai khe, tong koimung, tong raida bai khe borok se oro tongma se. Phiya ba chini borok rok butua wngmani bagwi, chini sisi borok rok chirok butua wngmani bagwi nang nungya charwi biyang e biyang sanlaijakha. Tabuk Sixth Schedule sanai rok borok kwbangma jora sao, chwng Sixth Schedule sanai tabuk chini chwng oitihasik babe chwngno itihas khaikha. Ao, nokni obodan no ang swikar khlaio. Kintu norokni o sanma bo chini Tiprasani fundamental right wngya. Nokni abo bo just compromisable issue wngkha. Hwnkhe jekunu babe Ishwar jai rikha, abono ang deny khlaiya ba abono ang criticize khlaina ya. Ta norok je khlaikha, chwngbo khlaikha, chwngbo cherai 77 ni simi nang bo TSF ni maimkha. Ha, ponchom tepusil chai hinsi puro swkang ma sangra aphuru. Ang je cherai phuru TSF khai puila ang ma sanma khai. Olo se Sixth Schedule o poring tongo, ponchom toposil, mane Fifth Schedule tongmani tako. Hwnkhe Fifth Schedule hwnkhe India ni kwbangma jaga tabuk tongo. Tabuk Gujarat rogo jara tribal tongma jaga rok Fifth Schedule rok khai aborok karjokori tongo. Sixth Schedule khe ekmatro tabuk North Eastern simi tongo. Hwnkhe anyway, khajani takhuk tei bukhuk rok, o Sixth Schedule twi norok kaham khaino buji khna uansugo. Aswk bujiya hwnkhe to norokno ang saimanai norokni thani satro norok asole Bangla medium poriwi kono rokom komani nokni borok khorok rok aswk jaga sokpaiya kung ang uansugo. Aini kokno to medical terms o porijak phano wngkha pore borok bo bujina kok ya. Chwngbo medical ni kokno chwng bujiya. Hwnkhe ani moto ang law boi naisigwino, ei je Sixth Schedule ni boi naisigwino, tei Songbidan boi naisigwino, tei refugee rok phaimani boi rok taithorok twiwino ang nono saka. Tei Sixth Schedule je Bodoland ni oro joto se tong Bodoland Territory Council ni tamo tamo borok oro khlaiwi borok omo hai khlaikha, abono twi nono ang sai khwnarikha. Ha, hwnkhe oro Territorial Council ka kai kebo ta uansuk tun je chwng oro o chini ichha moto sason khlai mankha, chwng jaga jomi baglai tong mankha, police prosason thana chini control wngkha, sub division control wngkha ta uansuk tun. Srai srai kok, kebo jodi no obono, o ani mono debate khai mankha phaidi ano, bo channel o tang debate khainani. Ang ready tongo. Wanjwi phang thun, wanjwi lawyer phang thun. O wanjwi lawyer masa musa sai tong ba. Tripura no tabuk ADC swbai rwna nango samani. Ang bini abono belai hambai. Bo ADC swbai nai nangkha chwng o Tripura o je Bangladeshi phainai rokno daitik Tripura no rwna nango. Aphuru chwng tubunai ta issue. जल्द से जल्द त्रिपुरा का जो बांग्लादेशी चला आया था, उसको हटाना जरूरत होता है, क्या कि ADC भी हटाऊंगा, वो आदमी हट जाएगा तो हम भी हटाऊंगा। Hwnkhe pailai kha bwle ses kok answer bai se bwle. ADC chwng हटाऊंगा, पहले तो बांग्लादेशी आया था। जब भारत का जुड़ना के बाद कोई बांग्लादेशी त्रिपुरा में एक भी नहीं आया होगा, होता तो हमारा त्रिपुरा में ऐसे कोई समस्या होना नहीं था। लेकिन कैसे हुआ? हुआ, जो बांग्लादेश में इसको मुस्लिम हिंदू इसमें मुसीबत में फंस गया था, दंगा हो गया था, उसको मैं जिंदगी लेके जीना के लिए त्रिपुरा में चला आया था। तो लेकिन हमारा समस्या को आप छोटा मत करना, हमारा समस्या बहुत गंभीरता हुआ हो, इसलिए आप भी सोचना पड़ेगा। आपको शंका बढ़ गया, प्रशासन कोई भी गलत रास्ता में अभी त्रिपुरा में जो शासन चला रहा है, इसे गलत है। ये भारत का संविधान का कोई सही नहीं, रास्ता नहीं है। क्योंकि जो त्रिपुरा का साथ भारत त्रिपुरा का साथ जुड़ना का बाद में जो बांग्लादेश से जो रेफ्यूजी होके त्रिपुरा में आया था, आज तक पार्लियामेंट में आर्टिकल 11 संविधान नहीं हुआ। 10 भी नहीं हुआ, 10 तो नहीं होना का बात नहीं था, 10 भी नहीं हुआ, 11 आर्टिकल भी नहीं हुआ। तो लेकिन वो लोग अभी भी भारत का संविधान पार्ट 2 द्वितीय अध्याय का द्वितीय भाग का जो 10 दफा, 11 दफा जो आर्टिकल में जो कहा गया था, कहा रहा है, कहा रहा है, उससे तो अभी भी कुछ नहीं हुआ। तो आप कैसे बोल सकते हैं ये त्रिपुरा हमारा का है? अभी त्रिपुरा का आदिवासी का जो जनजाति का थोड़ा कमजोर होना के नाते ऐसे चल रहा है। बात सही, ऐसे ही सही बात है। अभी कमजोर है, उसको आत्मा में कमजोर, दिल में भी कमजोर और इकोनॉमिक्स भी कमजोर हो गया, प्रशासन का पावर तो कमजोर, जीरो हो गया। इसीलिए अभी जो भी मिले वो भी खाऊंगा। भिखारी जैसा भिक्षा, जहाँ पे 1 रुपया मिलता भी तो हाँ ले लूँगा, 5 रुपया मिलना से भी हाँ ले लूँगा, 10 रुपया मिलना भी हाँ ले लूँगा, ऐसे चल रहा है। ऐसे हुआ। लेकिन हमारा आदिवासी, मतलब इसका, हमारा जो आदिवासी त्रिपुरा का तो राजा था, हमारा जो राजमाला भी है, ये वॉल्यूम 1, 2, 3, 4 करके हमारे पास फोर वॉल्यूम है। 184 राजा, उसको वंश परंपरा, इसको नृपति मतलब राजा, राजत्व करके गया था। तो भारत का जुड़ना का मतलब त्रिपुरा का वो भूमिपुत्र का अधिकार खो जाए, प्रशासन का क्षमता हट जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता है। इसलिए कौन असली कौन सच्चा है, इसको अभी निकालना, ढूंढना पड़ेगा। इसलिए हमारा आदिवासी की पहले कमज़ोर को जोर होना के लिए कानून अच्छे से जानकारी होना चाहिए, संविधान अच्छे से जानकारी होना चाहिए। संविधान नहीं जानता है तो आप ऐसे जैसे में मुसीबत में फैलेगा, इसमें फंसेगा, ऐसे ऐसे आपको आरोप लगा के आपको दमा के रखेगा, फंसा के रखेगा। इसलिए हम पहले हमारा अधिकार के बारे में अच्छा जानकारी होना चाहिए। इसलिए हम कोशिश कर रहा हो, हमारा तिपरासा भाइयों बहनों, कोई किसी का खिलाफ में हम कहना ज़रूरत नहीं हो, कोई अधिकार के छीनने के लिए और खिलाफ के लिए हमारे ये बात होना नहीं चाहिए। हम हर इंसान को तारीफ करना चाहूँगा, तारीफ करना चाहिए, लेकिन कोई किसी का अच्छा भलाई के लिए हमारे ज़मीन का मालिक भूमिपुत्र उसको अपना राज्य से खो जाओ और ध्वंस हो जाओ और ख़त्म हो जाओ, विनाश हो जाओ, आप चाहो क्या? तो आप चाहो तो तिपरासा लोग, आप अपना ख्याल में खुश में रहो, कोई बात नहीं। इंतज़ार कर रहा है आपको, जल्द से जल्द आपका टिकट अभी कह रहे हो, "भाई साहब, अभी टिकट है ख़त्म, जाने के लिए," ऐसा बोला रहा है। आप टिकट लाओ, हाथ में टिकट लेकर चले जाओ, जाना पड़ेगा। टिकट आपको अभी बुला रहा है, "आ जाओ, हमारा पास टिकट है, जल्द से जल्द तिपरासा ख़त्म हो जाओ।" जाओ, आप एमएलए बन के जाओ, वो एमडीसी, ईएम होके, मंत्री बन के अभी टिकट लेके जाओ। लेकिन बचने के लिए हमारे हक के लिए हमारा कुछ अभी भी जीना का रास्ता है, सच्चा का रास्ता है, सही का रास्ता है। मतलब हमारा अधिकार बारे में आज सही जानकारी नहीं हुआ, इसीलिए हम ककबोरोक में जानकारी कराऊंगा। कोई हमारा बीच में कोई भी गुस्सा करो, कोई बात नहीं। हम आपको ऐसे कहना चाहूँगा, तिपरासा का अधिकार बारे में आप इतना कमज़ोर मत समझना। आप अपने खुद नहीं जानते हैं तो दूसरा की भी आप सोचेगा, "हाँ, ये तो कमज़ोरी है।" लेकिन आप पहले ताकत बढ़ाओ, बढ़ाओ, ताकत बढ़ाओ, ताकत बढ़ो, तो आपका कमज़ोरी को आप हटा सकेगा। Takhurok bokhorok, tang ang obo ma sangkai, ang agi bo sakak, kisu kisu cherairok, bwrwirok, bwsa bwsarok, English kwrwngrok, tabuk tere tere news media rok, English rok, Hindi rok samani, ang no agi no ma saka, 1 year before ang saka. Chwng manthun maya to chini bwsai ble. Tini IAS officer rok se Bangla maya rok se hai phai. Ami kita se hoise Rohini bo IAS officer yang khai ble, bwswk jotoi America pori phai se, bo to Bangla manjaya ble, gai khna thaya kha bo sai tong hai ble. Hingkha chwng bo hum bhi koshish karna padega. जेहेतु हिंदी हमारा मातृ का भाषा नहीं हो, इसीलिए हम समझना, थोड़ा थोड़ा समझना भी ज़रूरत है, थोड़ा थोड़ा शिक्षा लेना भी ज़रूरत है। अलग अलग हमें सीखना ज़रूरत है, आहिस्ता आहिस्ता सीखना ज़रूरत है। और कहना का मतलब आप कोशिश कर रहा है। Chwng sakai se twrwk twrwk phaio. Chwngno bo tabuk thangwi UP rogo 3 mas tongma pore hwnkhe rwi rwna sidi. Tai kasi kogo boi overflow twi phaitwi tei Hindi sanare baksa para phai phaiya. Chwng tabuk kok boktwita naila mama Kokborok kwrwng kwrwng pha se puila swkang neta chana phano Kokborok maya ani khoroksa takhuk bono sama hai. Bo puila swkang boktwita rwngya wngwi sal bagano se matheng se bo. Sal bagano thangwi se waisa nungkha bokha sobhapoti, bokha belano pradhan oti hinwi se waisa manoniyo sal, o sal buphangno se hinwi se boktwita rwi khe bui bui thang nugwi khangkha ta tam se nang golok golok hwnmani bobo aphuru khe saka ta motai tamo. Khina phaimani kisa hai kase kubui dialogue salok rima tongkha ta hinwi sa hwnda yang khe kendro bo aswk kha boktwita se rwi tongkha aphuru. A borok boktwita rwi rwi wngkha. Abo thwijaya kho ani takhuk okrano ang bumung saliya. Bini bwsla masa tabuk MDC tongo. Tipra Mothani. Bo ano saso phone ang agi Kokborok bason swrwngmani sal bagano se mathang ongkhor mathang se dang, aphuru to rubber bagan kwrwi kho. Au, au, thikno. Ang tino koktwma saka takhurok bokhorok. Norok haino nangmo very serious. Very serious. Phiyaba chini Tiprasa rok ta leader kaham kaham hinwi sao serious samani. Nai nai mani borok yarwng khai tamo saiman. Yang bwsang kai belano waisa bai nang hai. Muphuk bwslai pepla hai peplai tong phai yang khai. Tam peplajak borokni dophani kaham sara bongthang kok se kwrwi. Ukolok khai tamo bongni nukhung khukung bo buini dopha bai kai thapuljak. Yang ekdom Agartala o nok huk khlai kha, bini bwsajwk bo kaijak bui bai. Somaj, culture joto mix khlaijak. Yang bukhuk bai kok bai hwnkhe chehara to jehetu tongkho. Hwnkhe no o kaisa age Sanskrit o ma porimani Nil bono Srigalni golpo kaisa ma porikha. Siyal masa kharthang tini dupasani nil ri rinan tongthokma waisa pok kwlai thangkha phung waisa baino. Hwnkhe ba sida nil nangwi kwkhrang thangkha hwnkhe ba tei kubuni siyalrok bono sini simi maliya hwnkhe ba khas kharbai se himle. Hwnkhe ba ulo sesai mesa khe bobo sai tong hanla, "Ang raja nokni obotar sing phaikha," hinwi. Ulo sesai mesa hulok riphuru khe o siyal no bobo hulok jatwi thangkha hwnkhe haram jata watwi dopsa jokhon phai rikha hwnkhe ba kwrwi khe himla waisa swrai swrai. Hwnkhe o chini Tiprasa rok atwi wngbainai norok bo. Jokhon oro Agartala no hwnkhe ani bwsa kai mankha, ani bwsajwk wansani bihik. Ani bwphayung, ani bahanajwk wansai kaijak, ang uanang kwrwi. Soi soi nanglai nwng ang hinwi thanglai phuru khe kai. Ishwar gotona chokre jotoni khai rina bagwi ang muchung maya. 80 son dangani obigota chwng nukha ble. Ang nije bo 80 son danga o 5.5 mas jelkhana Khowai jelo ma tongjak. O kokno sotota jasai khainani hwnkhe tabuk bo thangwi naidi Suklal Urang hinwi. Tulasikor bazar gana. Tini jora news media phainai rokno ang swngo, norok thangnai Suklal Urang bumung to tong hwnwi tabuk. O je IAS officer ongkha thangma yak gara gala o, bo nok tong agi tongmani o Binan Hajari bini nok tongmani, o TSR camp o. Sungwi naidi. Bo bo tongo aphuru. Hwnkhe tei khoroksa tongo Binan Hajari Lokhon Debbarma hwnwi agi CPM ni, CPIM, Bamfront sorkarni, Badlabari ni bo chairman rok chakha, tabuk bo tongo. Bini bihik khe social murder khlaio. Thangwi songwi swngnai jang tangwi sakha kai, "जो बोलेगा, सही बोलेगा। झूठ कहने का कोई हक नहीं, माने को नहीं हो।" Ani bwkha o boyoso ang tatal sama sayo. Thang swngnai kubui da hwnwi. Bumthang ang khoma sanjao. Abo hai ta khlaijadi. Aswkno ang sanai o jotono hambai. Ang khulumkha. O kok sama bisingtwi jora takhuk bohrok norok kaham kai hopung sapung ang samani tamo kubui sakana na oro da ani kunu wngkha da sama tongnai naidi. Osai sak bai sakno twi dormo rok twiwi omo hai phaltu, abo phaltu basa no je Tiprasa rok wansa national Christian wng samani abo sangatik bo bono news media ni thani bo khoma sanai ang abo samani bul wngkha hinwi tabuk ang thani kaisa songbidanik babe ang abo dhormo nirapekho rastro o mo hai je comment khlaijakmani ang sakde onnai wngkha hinwi bo khoma sana nango. Khoma sani hwnkhe bono tabuk ekdom Christian society rok bono thangwi bo khaina nango, bini biruddhe case khaina nango. Ha? Abo bo, omo bo sampradayik sur suri rima se bole. Tamni Tiprasa rok wansana naisle se Christian wngo. Abo kom da, notorious the great, opodartho, jogoinnotom, joto musuk bai baksa goilo khajana ojon blot borok rok, chirok chirok bong wansa borok. Belai hambai, ang ani kok samo se mwthaka.